Kuv xam phaj neb na. Koj ua si no tsawg npaj lawm? Peb npaj los? Li cas xwb tuaj qhov no thiab ho mus qhov twg thiab? Qhov no xwb yom. Tab sis tiam neej no deb dhau heev, tuaj deb kawg nkaus na. Yog nyaib tau no nyaib los peb nyob tim nroog tid lawm. Ntawm no deb dhau. Ua cas kwv ntxawg tag kis no npaj npaj li cas? Tag kis no tseem tsis laib koob thaij duab thiab. Txuas muag no es thiaj li zoo li ntawd. Twb hais tias npaj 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 hnub no tuaj mus saib hiav txwv no yom, nyob ntawm tus hiav txwv tab tsis pom hiav txwv ces hnub no tuaj mus saib hiav txwv no tiam sis npaj tsis txhij thiab nqa tau tsis txhua. Ces raws li nej pom ntawm no ces yog hiav txwv na, hiav txwv nyob Sab Hais nyob Suav teb. Tias leej twg ho ncig tuaj txog tsis pom los hu xov tooj tuaj rau peb mam li coj tuaj mus saib los tau. Yog na, ob tug tom no yog tus aib na, nkawd puav leej nyuam qhuav tuaj xyoo no tib si. Ces nkawd yeej tseem nyob yuav nyob no ntev no, tseem nyob li thaj tsam li ob xyoo peb xyoo tom ntej no ntxiv na. Ces yog tias leej twg ho tau tuaj ua si txog rau ntawm Sab Hais no los kuj tiv tauj nkawd, nkawd ho coj nej ua si na. Nkawd tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm no. Tuaj txog no ces tiv tauj nkawd xwb mas nkawd coj nej mus txhua txhia qhov na. Lub nroog Sab Hais no xwb ces nkawd tsis txhawj li na. Tuaj txog nroog Sab Hais no wb zoo siab txais tos txhua lub sij hawm na yom. Wb yuav coj nej mus ncig ua si kom pom tias Suav teb ntawm no vam meej npaum li cas lawm thiab nyob rau lawv teb chaws ne yom, kev noj kev haus, kev ua hauj lwm mus los los yog tias lawv lub teb chaws nws zoo li cas, coj tau nej mus saib tag nrho. Yog li ntawd nej leej twg ho tau saib pom daim movie no lawm no los nej ho kuj tuaj txog teb chaws no kuj ho tiv tauj nkawd thiab. Es nkawd tseem nyob ntev pem no na, ces nkawd yuav tsum coj nej mus ncig rau qhov txhia qhov chaw, tseem coj nej mus saib tej qho kom lom zem tshaj qhov no ntxiv. Nyob rau teb chaws no chaw ua si xwb zoo nkauj tshaj plaws kiag na. Yog tias leej twg tsis tau tuaj los npaj siab tuaj thiab. Qhov no tseem yog ib qho me me nyob hauv nroog hauv no xwb. Txawv nroog hauv no mus tseem muaj qhov chaw zoo nkauj thiab ua si lom zem tshaj qhov no ntxiv thiab.